Alfil niku napa? Alam taro kaifa. Niku pertama hurufnya napa? Alif, lam, kalih mim. Kalau kita tidak diilmukan, bisa jadi alfil kita baca alif, lam, mim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa la hawla wa la quwata illa billah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Dumateng para jamaah pengaosan rutinan Ahad pagi wonten ing Pondok Pesantren Hidayatul Muttaqin ingkang tansah kita hormati. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring kesehatan dhahiran babatinan dhateng kita panjenengan sedaya, paring limpahipun rezeki ingkang barokah manfaat kagem kita panjenengan sedaya, lan mugi kita panjenengan sedaya tansah dipun paringi istiqomah anggenipun ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah sedaya ingkang tansah kita hormati, monggo kita lajengaken pengaosan kitab tafsir Al-Ibris sapunika wonten ing halaman 121. Injih punika badhe surat Ali Imran. Nggih, badhe surat Ali Imran ayat ingkang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ngawiti ngaji ingsun ana ing kitab tafsir Al-Ibris surat Ali Imran kelawan nyebut asma dalem Allah, sifate Allah Ar-Rahmani dat kang paring welas asih kang gedhe-gedhe ing dalem dunya lan akhirat. Sifate Allah Ar-Rahimi dat kang paring welas asih kang lembut-lembut ing dalem akhirat bloko. Dados wonten setiap pembukaan surat punika kita panjenengan sedaya dipun sunahaken maos basmalah, nggih. Maos bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Utawi Allah ingkang pirsa maknane lafat alif lam mim. Allah utawi Gusti Allah iku la ilaha, ora ana pangeran kang wajib den sembah iku maujud illa huwa kejaba namung Allah. Huwa itu maknanya kecuali dia. Nah, dia sing dimaksud nggih punika Allah Subhanahu wa taala. Al hayyu dat kang urip, al qayyum tur dat kang jumeneng. Para jamaah sedaya ingkang tansah kita hormati, wonten ing dua ayat ingkang pertama saking surat Ali Imran punika. Bilih surat Ali Imran punika termasuk surat Madaniyah, artosipun surat ingkang tumurun wonten ing Madinah Al-Munawwarah. Bilih wonten setunggalipun riwayat ngendikaaken utawi ndhawuhaken bilih termasuk sebagian besar dari ayat surat Ali Imran punika isinipun tentang napa nggih? Mboten perdebatan tapi mungkin diskusi, diskusi antawisipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalian beberapa para pemuka agama Nasrani, nggih. Pemuka agama Nasrani, nggih. Mereka memperbincangkan tentang i'tiqadiyah. I'tiqadiyah tentang i'tiqad Islamiyah kalian i'tiqad Nasraniyah, ingkang beberapa hal di situ ya memang sudah mulai ada napa nggih istilahipun tidak sesuai dengan aslinya. Nah, di situ memang wekdal semanten tiang-tiang pemuka agama Nasrani wekdal semanten ketika berdiskusi kalian Kanjeng Nabi tentang keimanan, tentang akidah itu memang cuma tidak menemui titik temu, tidak menemui titik temu. Artinya pemuka-pemuka agama Nasrani itu bukan terus beriman kepada Allah dan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, dipun wastani surat Ali Imran ugi keranten punika sebagian besar menjelaskan atau menceritakan tentang
keluarga Imron. Imron punika bapakipun Siti Maryam. Bapakipun Siti Maryam. Pramila teng mriki mengke teng Ali Imron punika banyak menjelaskan tentang kisah Nabi Isa, Nabi Zakaria dan lain sebagainya. Para bapak, para jamaah sedaya ingkang tansah kita hormati, wonten ing ayat pertama saking surat Ali Imron sama kalian ayat pertama wonten ing surat Al-Baqarah. Inggih punika Alif Lam Mim. Nah, ingkang pemaknaanipun menawi ulama-ulama abad pertama, 2 dan 3 Hijriyah punika jumhurul ulama ngendikaaken wallahu a'lam bimuradi. Wallahu a'lam bissawab. Terus namung Allah Subhanahu wa taala yang tahu betul, yang paham betul tentang makna dari alif lam mim ini. Dan kita aturaken bilih kathah pendapat-pendapat ulama ahli tafsir yang mencoba menafsiri makna dari kata ini. Setelah era abad ketiga punika mulai para ahli tafsir, ulama tafsir ada yang mulai memberanikan diri untuk mencoba menafsirkannya. Termasuk wonten Syekh Rosad Khalifah. Beliau menyampaikan bahwa alif lam mim itu sebagai sebuah kode bahwa di dalam surat baik Al-Baqarah ataupun Ali Imran itu di situ huruf yang paling banyak itu ya di antara 3 itu yang ada di dalam surat itu, yaitu antara alif, lam sama mim jika dibandingkan dengan huruf-huruf lainnya. Cuma memang niki ikhtilaf yang sangat luar biasa babakan kalian punika. Ugi wonten sebagian ahli tafsir yang menyampaikan itu panggilan Rasulullah. Atau wonten ingkang ngendikaaken sebuah bahasa untuk menarik simpati atau menarik perhatian dari orang-orang yang pertama kali membaca Al-Qur'an. Namun sinaosa mekaten bilih di antara ikhtilaf ulama ngaten punika, tetapi ternyata ada kesepakatan di antara para ulama terhadap ayat-ayat yang demikian ini, yang memang maknanya tidak diketahui secara bahasa, secara pasti oleh para ulama ahli tafsir khususnya. Yaitu apa? Ada 3 hal yang disepakati. Yang pertama nopo? Yang pertama inggih punika bilih di dalam Al-Qur'an itu ada di 29 surat yang memiliki ayat yang demikian ini. Wonten alif lam mim, wonten Yasin, wonten alif lam ra, nggih, wonten napa? Wonten nun dan lain sebagainya. Itu ada di 29 surat. Dan itu bila dikumpulkan, nggih, itu ada 14 huruf. Nggih, ada 14 huruf dan 14 huruf itu adalah separuh dari huruf hijaiyah. Ayat-ayat ingkang mekaten punika ternyata itu adalah sesuatu yang tetap mulia karena itu bagian dari Al-Qur'an. Ya, itu sesuatu yang sangat mulia dan itu pasti memiliki makna. Walaupun maknanya itu sangat dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu kesepakatan yang pertama. Kesepakatan yang kedua inggih punika alif lam mim. Alif lam mim itu mewakili dari 3 tempat makhorijul huruf. Yang pertama huruf alif, a. Itu keluarnya dari mana? Dari tenggorokan. A. Ya, gitu. Jadi dari tenggorokan. Kemudian lam, la. Itu dari mana? Dari ujung lidah. Kemudian mim, ma. Itu dari bibir. Jadi ada tenggorokan, lidah dan bibir. Nah, para ahli tafsir menyampaikan bahwa ini suatu makna nopo? Makna bilih Al-Qur'an itu isinya ya tentang 3 siklus kehidupan, yaitu mulai belum ada, sekarang ada di dunia ini, kemudian nanti akhirnya tidak ada. Azali,
dunia akhirat. Nah, itu pengendikan beberapa ahli tafsir menafsirkan seperti itu. Kemudian yang ketiga, ayat-ayat alif lam mim seperti ini memberikan pelajaran yang sangat luar biasa bagi kita umat Islam. Bahwasannya mempelajari Al-Qur'an niku mboten waget napa nggih sageleme dhewe. Mempelajari Al-Qur'an tidak boleh semaunya sendiri. Namun mempelajari Al-Qur'an niku kudu digurukke. Harus digurukan. Karena menawi kita panjenengan sedaya pahami wonten ing napa? Wonten ing sejarah Al-Qur'an, jalan panjang Al-Qur'an. Nggih. Menawi jamaah ingkang asring mirsani YouTube ngoten nggih. Gusefat channel punika waget dipun cek wonten ing video jalan panjang Al-Qur'an nggih, jalan panjang Al-Qur'an. Nah, itu bilih zaman riyen awal-awal niku Quran mboten nonton huruf, mboten nonton titike, mboten nonton harokate. Nah, kalau kita tidak digurukan, maka kita akan membaca alif lam mim, huruf alif lam mim ini itu kalau semua dibaca seperti itu, maka yang akan rancau itu pada ayat-ayat yang memiliki permulaan kata yang permulaan huruf yang sama. Kados alfil. Alfil niku napa? Alam taro kaifa. Niku pertama hurufnya napa? Alif lam kalih mim. Kalau kita tidak diilmukan, bisa jadi alfil kita baca alif lam mim, sedangkan tidak. Ini pembelajaran kagem kita panjenengan sedaya bilih penting kagem kita panjenengan sedaya tidak hanya Al-Qur'an tetapi ilmu agama ini memang harus digurukan. Pramila asring kita ngaturaken amit sewu menawi sederek sedulur wonten ing channel YouTube kawula nggih punika Gusefat channel punika kita aturaken melihat kajian ngaji wonten ing YouTube jangan jadikan sesuatu yang utama, tetapi jadikan itu menjadi tambahan kemawon. Sing utama napa? Sing utama nggih anggen kita ngaji langsung madhep kalih Bapak guru, para kiai kita panjenengan sedaya. Jangan sampai yang ada di internet, yang ada di YouTube itu menjadi yang utama. Jadikan itu sebagai tambahan kagem kita panjenengan sedaya. Biar napa kersane keilmuan kita panjenengan sedaya tetap sinambung, ngoten nggih. Keilmuan kita tetap sinambung. Para jamaah sedaya ingkang tansah kita hormati. Lajeng la ilaha Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nggih. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ayat kaping kalih menegaskan bilih ya Allah. Allah ingkang napa? Ingkang boten wonten pangeran kejawi namung Gusti Allah. Wonten ayat punika Allah dipun sifati dengan dua sifat. Injih punika ingkang pertama al-hayyu. Zat ingkang maha gesang. Zat ingkang maha hidup. Artosipun napa? Gesange Gusti Allah, hidupnya, maha hidupnya Allah itu beda kalian kita panjenengan sedaya. Nek kita dadak enek proses ora ana ndike, terlahir menjadi hidup, nanti akan mati. Dan kita panjenengan sedaya butuh sing nguripke. Benten kalian maha hayyu utawi maha gesangi Gusti Allah mboten membutuhkan yang menghidupkan. Dan hidupnya Allah Subhanahu wa taala tidak dimulakan dengan ketiadaan. Jadi sudah ada dan akan ada seterusnya, akan hidup selamanya. Al-qayyumu zat kang jumeneng. Nah, qama yaqumu. Nah, al-qayyum kalau kita ambil dari kata dasar secara bahasa niku al-qayyum kalih qama yaqumu itu dasar katanya sama. Kenapa dalam sholat kita panjenengan sedaya iqamus shalah. Iqamus shalah. Nah, ini menarik, artosipun napa? Memiliki pemaknaan yang sama. Al-qayyum nggih punika sesuatu terlaksananya sesuatu ingkang sempurna dan berkesinambungan. Artinya napa? Allah Subhanahu wa taala zat ingkang jumeneng. Nggih Gusti Allah nyiptakake alam donya sak isine makhlukipun Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah akan melakukannya dengan menyempurnakannya dan berkesinambungan.
Pramila kehidupan kita panjenengan sedaya niki mboten akan berhenti di dunia ini. Tetapi kalian Allah dengan zat Al-Qayyumipun Allah Subhanahu wa taala, kehidupan kita akan berkesinambungan, tidak akan berhenti. Maksudnya pun apa? Donya niki mengke, nek niki pun mboten nonton, nanti akan ada akhirat. Nah, niku makna Al-Qayyum. Nah, artosipun apa? Dengan makna yang sama, iqamus shalah, kita jumenengaken salat, kedahipun apa? Salate ya kudu sing sempurna, ya harus berkesinambungan. Artosinipun apa? Artosipun ya le salat ya kudu sing istiqomah. Nah, itu kalau kita lihat dari bahasanya, kenapa salat memakai kata iqam. Napa qoma yaqumu, iqamus shalah. Nah, para jamaah sedaya ingkang tansah kita hormati, menawi kita mengambil dari makna dua Asmaul Husna punika Al-Hayyu Al-Qayyum, artosipun napa? Kita panjenengan sedaya minangka manungsa harusnya hidup kita panjenengan sedaya tidak hanya sebatas untuk menghidupi diri kita, tetapi bagaimana kita belajar Al-Qayyum. Belajar nopo? Belajar untuk menyempurnakan kehidupan kita dan mempertahankan kesinambungan kehidupan kita dan kehidupan orang lain. Artosipun kita hidup tidak hanya untuk kesenangan diri kita kemawon, tetapi nopo? Penting kagem kita memperhatikan kesinambungan kehidupan orang lain. Para jamaah sedaya ingkang tansah kita hormati, kados mekaten ingkang waget kita aturaken sinaosa namung dua ayat kemawon, mugi-mugi estu pagen beto keberkahan kagem kita panjenengan sedaya. Allahumma amin. Mekaten saking Allah wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.